jest adrenalina, ale są też uśmiechy na twarzy, prawda? Nie tylko na twarzach zawodników, ale również tutaj wszystkich kibiców, wszystkich tych, którzy wspierają ich. W tej chwili zostało 20 sekund, drodzy Państwo, za chwilkę poproszę, abyśmy wszyscy odliczyli od 10 w dół. 11 jest, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i poszli! Drodzy Państwo, brawa, gratulujemy im, że wzięli udział w tym maratonie. Będą na pewno świetne wyniki, będą życiówki, czego życzymy wszystkim absolutnie, bezwzględnie. Dajcie z siebie wszystko, czekamy na Was. Za godzinkę, może z lekkim hakiem, mam nadzieję, że będzie wspaniale, że humory będą dopisywały i wrócicie uśmiechnięci, zadowoleni z przebytych kilometrów. Będzie doping, będzie wsparcie, są przygotowane po drodze na Was racje żywnościowe, jest woda i jest gorący doping ze strony wszystkich kibiców. Dopingujemy.